Añára Arkan loibolla acá goitté goitté dassé, unite óite óite, ettefak óite óite dassé, añáráttu ziín niki bol cókti asé, híin dassé homi zabogói falla. Añáráttu ziín niki opportunity ókkol asé, chance ókkol asé, híin dassé homi zabogói falla. Óitoba onorá ekkán hoit faro, tuñí kiyólla nozor goi? Ar aññí tuáñre sual gorídde, tuñí kiyólla nozor? Yían dassé onoré aññí sual gorílam. Ar añáráttu endilla zibon ar goittó mon nohór, zetará niki añárálla hás goródde asó. Onorá please, añára Rohingya community loi dassé kissú gorón, mui hás gorí homódde dassé, añára ziín niki activist ókkol asé, ei message cán activist ókkolólla. Aijja dekkó 24 taríkor máze kemfor máze dassé oin dóriyaré hudúggún foribar dassé gór sára boni giyégoi. Añárár uore kiyólla edúggún zulúm, especially ziín niki Rohingya activist ókkol asé, hítare domódde ei message cán uggúa Rohingya youth hísafe. Mottú yían hók asé falla onoráre hoibar, mui gorí nofarómodde yían dassé onoráre mui request gorómodde. Duniyair máze yían asé falla, kitabot asé, ar duniyair bútore yían asé falla, nize gorí nofaille ar zonoré hoón. Yían dassé onorá nize nofaríba ze fare fán gorí ar zudi boói táikko de ói tákile, ze niki fare hétiyo dassé hás nogoríbo, itará gorér falla héen hoiyaré. Hétolla bóli ziín niki mor nofaró de báiyain ókkol asó, hítara request goró, zetará faró de báiyain ókkol hítara goríyaré dehó. Cúde ekzonoré ekzone dassé push goillé noóibo, ekzone ekzone dassé thani loilé noóibo. Beggúlun ekkán óo foredde. Ze fare te goró, ze nofaré te hoó. Buzí faijjó bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.